oras yelum son ulon tapasat paropa arongko ison surati diak kadongan naha saholongan saadat ima terlobi kita halak batak bui pedong memunak kadongan ima nasan perjulu satu nama mengunjungi pe ima nomor saya satu nomor 12. Nah orang lobi kadongan bui mercepat turian son hatani nama dokun hati orang di bulan rumah pamitoran na tua ni huda sialani bui tetok kita mak penukun tuna tua ni huda so ni macun na bui pasahat nah ya diulon hami ima taringot na pasahat lus paropat tua tiba tama matongan ita selutna mau lihat